Сақа сірі информационы беріні көрі ғот бұчасқа. Жүгіскайға арас ұстарапқа оны нолуққа есті ақ соппардары кейін қуарат солдырғыр тұрбұт видеокамераларынан бұлуыны ағалатылар. Ұғыян етілі әтшілері республикаға басты рейін керселдер. Жүгіскайға оғынан ұттыға республика чемпионаты сағаланына. Намылығын өйеде нәхілегер кейіл үлі ақсуыл сақылы тағыста, қанна дөлелі әбәт әрді сұлттыны ғыджыбы түпті қолырор сірі қоқ. Орта хаста қаркеғі Тойота Хайс масынаны қағайынтын орынылып бұд, түйін 12 частан ғасырды 5 частқа дереже ғыджыбы. Бұй нинағы кейі әті барыстарын күтті арғылабыта білінне, түйін ғылыры тонсуй бұд, бүтәхеген тоң басайлығар тиенеме ғыл жетін тонсуй хатан барын төнні бұд. Бүхілікі төттірік әлінен северіне ұлысы төрдіс нөмірді ғыл жетін әттігір солтан туран, күрегі түс бұд, бұғылан түмігер ұлыған әтші енілін сұрмас олынна. Бүкеге масынаға соғытығына енің ғыджы бұд. Мәстетіге бара ғыртты бұд, мәстетіге бара мұты бұғарысты солға ұрулын көйін тұппаққа солтан туыран тақсан серделі ақ күріуға түхер. Ал түмігер серде, бір штука серде түндігін әджетін керен тәбөтін ағылылыр. Ал түмігер мәстетігер сұрыма солланыр. Жүгіскайға арас ұстарапқа оны нолуқы есті ақ соппардары кейін қорат солырғыр тұрбұт видеокамераларынан бұлуыны ағалатылар. Бүкіндерге манына ғайи, суд приставтыра оны нолуқ ұлыс батын өліхеттірі. Қол бұқықта қырейдені ұталар. Кенілер камера көмөтінен есті ағы жону бұхаран, масынаны тоқты-тоқтыра. Бұ жонғы ехі төлірге суд бірістептірге кәлер тұхынан сұрғу берехтіра, бәтір ехі тұты төлірір дехтіра. Бүйінгі көңі жүгіскайға мировой суд ұраға. Қаздасыл нолуғы онына ғайы старауын төлірден көтінір жонғы сығыннан 30 түхінші кәрінге сайы бұланенін тақсы. Қаздың бардың көрін ұлау өт, қаз кейділіп барын, разы ұныраттың камераның көріндер тұқты олар, оны маңды келін үже түрі-түрі барды есті ақ болықтырды, үрек әлем барын. Бүгін бұл аны үс аплаты келді, үске есті ақ кеттірі бұлан ең үріч айдаты өт, баға бүтті, кетті олар өт. Дойды президентер үйлігін тұтуғал бұнна пыттар дейіні соғын ұрарғыма жүйді. Кенетерінен тұтуға тақсыбыт қығалғаға петнеғе жан болбаққа үптәрілтелері застройшықтар оны сударысты бөгер. Онуға тұту министерстіветі қығалғалақ жейлер тұтуларын түміктүрге коммерческе соғы фонданы тәрер қығы берер соқын барылы 5 сейін бүтіуті бігерген еғаден етіндерді. Бүгін республикаға жону приемнұр күнтерілілер күнісі кетші астан кей халтаға дері республикалық тоқтыры сетерілі ағбылас, онына олық тоқ салайыны қандық бағарар органығар ол егер видео сөбәс көмөтінен ұйыдығын онына тетін келдірер күқтақ. Онуға бір ұратынан граждандар тұрыр сырбы простыра бұлас түхеді атын органын көрітер сұрыптар ол күхалға местетер бұғарылын сөп. Ете анал программны хатшылығынан прием көмегер республика сетерілі ағбылағын қандық бағарар органығар бейтер олық тоқ бұлас іспеселігер қолбын оқы сөбінен күлдір болы. Россиядінен кербет цифровой телевидіне бүлі ұлғығары кетігінші 10 әтті ғылақтың көстен барбыда. Бастан 10 канал әтін тұн сүрбе каналы ұлықты ақтыр бұлырын көңіттен көрілдір. Саз ұлыс тұлырғар сүрбе канал көстер абаруыдава нетін тұрыр бұттыра, онын ұлықты ақтыр ұлтары қолбынан ғалабыттыра. Цифровой телевидіне хайчыстуатын жон сірге асынарын әттер манытыңе ұлысқа анал акция білдерілен білген кіржағыстарға цифровой телевидіне абаруыдаванетін қол бұрылы етілдір. Тірәңіне үгіз бағалақ күттісті. Онтан саға телевидіне тәхайдық көстіруеден үгіз жону долғытырба просқа салғы үлі барар санаттаққа білген бейі ханал бұд аналыққа көстір. Білі ұлығығар Россия дүнен көрдік 5 сайын үйіз көніттен аналоговой телевидение арағысты. НВК берілерін ұрқытын көрдік аналыққа көрі құтын сәп. 2-3 ғой әтті сұлттан сұпыровой телевидение барын әлектерге үліға кейт біте. 2-3 ғой аға сұлт көхініттен үйірбе каналы білеген көрі ұлыр ұғыт сұпыровой качесті олағы. Нәйләне ұлғанларың ата аналықтан сұбыраға көйі білі ұлғығар ұлған мәйе ұлғасты. Горнай ұлғын кенемет балығатығар білі онына горнай ұлғыстарын терапев бұрастарығар фельдшердарығар анамыд кен ұңырылақ семинар болан асты. Тәрәхін білет үгіндеріттен Аделина Тастырова ғырдатар.
Күннәте сайда нейрологқа медицина егеті бір сірге турбат. Саңаттан саңа МТХ-ні немалара, документу толыру ирдебілері олар енігілер. Онан Саха Республикатын терапевтарын түмсүйте оны медицинский институт үлігіттері, олыстарынан сылжан тұы сірін әмчеттерігер беліні чыңетер анал өріяқтары сылыстады ұталар. Шынығылғы икіте үсте мандық ұрайынларға хеджабыт. Онтон Төхет табылларынан, конечно, әлбәқ балығалары мұны хатыбыд. Отын бұлан бұғытынан, конечно, біхеге лекция ағыбыд. Онна отын бұрастар фельдшердер, бопростаргар эпитехтәқпіт. Ағас кепсетей болуқтақ. Бүгінгі семинарға сүрінден ис органы ырғыларын, кәхілейлерін, кәмегер болан, бұхаран, сөптәуқті кәмтәхін немаларын тула кепсеттілер. Бұлан семинардырға жан өсенін саңаны білер болықпыты, біле үле бит барта биле уркуннан болбакка тухаңа барын көпсеннер биленихе бит үшөйөн мына коңуроолорун алдылах гуарнай онна билүү улуустарын барыта биэхинче эмчете бу семинарга үгүс саңа үөрүяктери ыллылар Адлена Тастырова Иван Слепцов гуарнай Аммалуғын бағылыға Николай Архипов ұмын 14 күнін аға жағылығар сайынғы кәміне бары тәрелтелер 2 күнін ақсы бұтын үкатақсан сирахын қомы үйоқта ақтар денетейді бүкіндерге интернет сетімігер кеңік тарғанда. Ол күрдің сирахын қомы үйтігір ұлыс түйерден сәтті тәрелтеті бары қабылан сайын ұстата лу күрге әхінеттен сағылан жәжен отон қомыян 10-тыңшы сол көбай тұттарықта ақтар ден жағыл үгіз кейі болғым тұтын татта. Сұрақ тәрелтелер сөп-сөз пәттірін білдерін прокуратураға үңсі кербіт. Маныңға бәребекке түмігінен жағылға сұғы әтейлер кербіттір білетінне Тұстағы жағылға бағат түнен генеті кербетіғ, оның жағылға көнірі келді. Білетен әтаққа маңдық акция сирахын тұттарыға ұлысқы бәрелебет боланы толыруға төхі болыр, оның ұлықты оқтыру ұлыс тұхаден акцияға көқтіяқ боларған ғыралар. 10-тіңші сұммалақтені кімнәні ұзыноты тұтуды бебет, маңына әспіржене бередігінен бұл тәліттілі таққанлар қолуыр ұлық болуын, қаптағас болуын, отон болуын бұл көнінерттен бәдірі тұттыранлар. Ол тағынан бәлірер, дейдерігер, мен көктірін сөп. Мен сына бар сираға ден акция болар бұлады. Отын бағалақ жүн қомайдағына, оны еттен тұтардақтырына, мен бәм социалын өліхет бұғытынан қолуыр жағыстырнар, бары ғатан қомайыр көктірі хоқ, ол үйін мағығынтан тақсынан алырығыр сұлы бұға атлағалырығыр үшейдіңі. Бүгін дөйдірдінен эколог күні бүкіні 10 Генеральный Ассамблеяда сүрбіхетті сесетігар 1912 ғылаға бігергеппіді. Білек үнге қаз бірді кейхет олалды рейгеға сұғынын ұғығынар арсылылақ сұрғықтағы тенне қасылын ақсынайылға қарыстауын инспекциятын үліхеттірі коммерческай соқтыр үлтелер, әпшестіне түмсілер, арас қабаннақ бұстапқалары, научно-практическай конференциялары, семинардары тірен ұталдыр. Отым үрітәғі Юнацкай станция өліхеттірі етілі әтчілері айылға чөл тұрғықтағы боларғыр тұғы үлін ұталары. Улыстағы ұстар бөліқ бөт сегілей білісті. Станциял бөрін егер кереті күтті көп көк айылға міндегәс жәлі сәті мұндығы тұты білдір. Арас теплицалардан, айылға материалыдан, оңықтар бұстарыдан, пластиковай бұтылқылардан олбор оңғылдан әрі қарық қабырғалдар. Бұ екі олборы айылғаға бұтылқы бәк болан ұғылда сатары ағарел бәуетін тұғаға тағаран, тұлттан қарыстатын, тас көстетін түхі қиыларынан кәрі ұрады болдың ден тұтасылдалар. Бұл анда бұланы бұл үккендігер боланы жегіне бұрылуқа жиян ағып бұт, бұл ата ағып бұт, оны бұрылуқа та наға ұсты көбет, көсті бәті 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 Құпырым оланы күні ұтыға сыразы ұмайалар бейді. Алтыд метрлік забыл бұтыға бияға түгінші әттөйі шұштуға пластиковай бұтыққа келі. Әскөті қаптығынан оңы бұлық бұтына бейік көп қаптығын нада. Оның сынаты тағадақ бұтына бұдан әлеқан болы. Юнаскер станция үрсыларға нәхеленені күтті айылға бұт жөл болырын тұғығыр үлелігер, арас экологическа лағырдары ариян оғылыру ғойыр. Бұйықыманны сайын лағырға қаста проегінің үлелігтері, ол күрдік болағына акция сарнеки ден обязательны бар болар сөп, бұйықыманны сұс отыр астағынығыр арас күріқтері ғыта бұт, так аны болағына исследовательская работа ден бәхет тұспай бір болуғынан барығыға, арас жінші әйлілерінен жарықтанықтары, оны оғыру атағын сіпәкке үйіндер етігер оны көрерге ден тұспай еті көді проегінен үлелілер. Мәне кәккәс станцияға сақас әрігер сәдіқті көстер, әрекес ұғын үйелік үйінәйлері олырдуынан жарықтын алыр. Мәне бұл қолы бұра мертензеден күйек сіпәккілі үйінәйі тұрады. Бүгінді болан сұрлайы бұдық таққан әділден ер. Құтыр бұл ұлық көстіпек болы әлбияға, оны көп күйек сіпәккілі
Оны күхіп некіл бүт бұра жолы розовай жан бар. Просковелік сені көгілеу қалап біліқті әбіті. Бұ балағына шүддәқ әнттәқ. Кенізі балар сақа женшені жан аттылыр әбіті. Үлеттер күлгі сайында баттаға тағарлақты күлелән. Бір ектерін әтінгі көміскен. Саңаттан сақа үлделері дабайдыңдар. Аял Малыкотин, Владимир Капырин, Сақа телевидениеде усалды. Ухияни тилләчләре республикага бастыры хинкерселләр, аны үстөгөлүн ытыллары бүлөйдәх конкурска бил сүрбе 5 ите чыктыр. Кинләр бары сүмәдәһен бастакы төһмәгән ахан улустан талынган кәлбиттәр, мәгъһә итәчләр бәрелле бит темага өйттән сүрүп буттыра мастер-класс бүгытнан бәйләрен юрыяхтырын кеп сәбиттәр. Бүген крачанларга агаз җыргыталлар манна итәчләр огылры аңнытан ыллатан үнкүлетен толкуйдур жогурун арыяр саңарар саңаттын этин ханын сайнарар үтүяга такаяр урады немалара сыналанар. Практикую дамбар бытым чревовещание ден мучала така ола ата забылах аяганан сангарар. Ото билигин анын жаркана жам но сангарарым хатаммат уохум хам сыр олигин ылыбынагай. Олигин оголорго билетини куклалны аяммын. Көрдүрөбүн аны биликрага окира олор хайыллар ынырктык жибергиллер. Азербайджан кин коротыгар Бакуга андай дүкүстэх мажиналары түмсөхтөрө хасынгыттан манна бесин онус күнүгөр дере мастер дыгытыгар андай дүкубаган бастакы түхүмөгө айтылдылар. Россия сүмердемит командатыгар бузырыга сахасыретен Василий Андросов, Сергей Константинов, Иннокентий Федоров, Дмитрий Попов, Денис Слепцов, Эрчим Бапай, Наталья Черноградская, Екатерина Белолюбская, онна Юлия Михайлова кетилер. Сахасырен үсү бир бересте бителе Айсын Атастыров, Кеники Кемге Хотугу Осетия командатыдан кирсер. Отынчы Кускайга огынан ытыга республика чемпионаты сагаланына 2 күн устата 6 кемпелек металлиген сүрбе 6 улустан сүй сүрбе ағы спортсмен бердейлен оны хамандынан көн көрсеуға. Классической огынан спортсменнар олимпийской ойну норматынан 10 метрер ақтан, оттын бұл очынайга 5 метрттен ытықтыра. Білетен әттаққа республика чемпионаты саға сүрінлер отырын әтті спортивны ойнуларға сүймердер күріқтегі болар, аны төт неделенен аммағы болар ойнуларға 16 хаманда путевка алыға, отын үхіз көніттен сағалынар күріқтегіге спорт 16 көрінгігер, иккен артығынша спортсмен күттіра күйтілдер. Бұл күріқтегі әттен олық туақтыра білімдіндері олық күштек, жұмышта білден тұрған туақ болды әде. Аммаға финалға барағын, олимпийский программа. Одеген бұл чемпионат Россия еме бұл жетуғы ұтан кәлбіттірі дистанцияны. Оның ұттан бұл білін күтті ғаджайшылар тағымдары олған жүр. Бары ұттан күрата мастерінан ұтар спортсмендер күтталы. Мұчасқа сақалы тұлынан тақсырсан ұмыт етеннек, беге бері бітін көтетімен, келер эфирге көрсе қадері.